Cok. Eh, Badia. Yup, yup. Duduk kau. Manga, Cok? Ini, dari tadi pun aku main game ni nggak tamat-tamat pula. Eh. Ya tu. Hah? Aku digigit nyamuk tadi. Eh. Segak lah, Moco, Moco. Kenapa kau? Tumben. Ada. Ndak karajo, Moco? Aku masuk shift malam hari ini. Nyo Bang Ucok bisnis samo awak. Apa tu? Eh, ado sanak awak dari kampuang. Kan? Yang si Doyok tu, Doyok. Tu bilang, kau minjam modal lagi. Untungnya kita bagi dua. 50%, 50%. Boleh. Atau untuk Bang Ucok 30%, untuk awak 70%. Weh. Cocok kan tu? Bang Ucok kan tinggal nunggu di rumah, kasih modal. Yang kerja, aku, Bang Ucok. Modal aku, aku cuma kau kasih 70. 30. Nah, cocok tu. Nah, cocok kan? Nah. Sip, sip, sip.